9 чадыковонь чистэ тешкстави Весероссиянь мокшонь ды эрзянь келень чись. Тешкстави те чись аволь ансяк Мордовиясо, истя жо сонзэ томбалеяк. Неть ёнкстнэсэ, косо эри мокшэрзянь раськесь. Мокшонь-эрзянь келень чись. Келесь тумоли масторланга, Россиянь масторланга. Вот, Сашин ды Куля Цахти, Пензань аймаксто, и Самарань, и Ульяновскоень, и Оренбургонь, Башкириянь аймаксто, косо тявтажа ётавтневи нешитнень мокшонь эрзянь кель, кода тявтажа гайги мокшонь эрзянь валсь. И минь Саранскоесь, Мордовиясо несэсть, районтнэ несэ, Тясошсо ульсь автомойцу праздничной мероприятие. Мокшэрзянь государственной национальной театрасо тейсть цётамот сенень, мезе теезель иень перть раськень культурань ванстомантень ды кастомантень-кепетемантень. Те марто вейсэ ютась мокшонь ды эрзянь келень ды литературань олимпиадасо, конась ютась даволковсто, изницятнень тешкстамось. Пелькстыцятнеде иеде иес седе ламо. Те иестэнть олимпиадасо виевгавтызь эсь содамочист ды маштомачист 170 ломанть, ды ансяк кемкавксовотне эйстэст кармасть изницякс. Те тонавтницят школатнесэ Рузаевкань, Краснослободской, Отяжбуень, Орданьбуень ды лия ёнкстнэстэ. Сеть ёнкстнэстэ, косо кортыть эсь тиринь кельсэст, арсить эрзянь ды мокшонь кельсэ. Ошонь тонавтницятне знярс эзть пачкодть истямо тёкшос. Олимпиадасо аволь весть кавксть улинь изницякс. Мон пек вечкса эсь тиринь келем, бажан ванстомс сонзэ. Сёрмадан эрьва кодат сёрмадовкст, миниатюрат ды стихть те келенть эйстэ. Жанна Пантелейкина мокшэрзянь келень шкинемань номинациясо изниця. Те олимпиадасонть сон уш аволь васенцеде. Тейтересь сёрмады валморот эсь тиринь кельсэнзэ. Шкинемантень мелезэ кепеди тиринь велезэ, Перевесье, ды вечкевикс иень шказо, телесь. Раськень оршамопеленть, конасонть сон сась изницятнень тешкстамонтень, сон пурнызе сонсь. Теньсэ тензэ лездась тонавтыцязо. Мон кельсэ эсь кельгема келезэнь и ёроназомс эсь сёрмав стихотворения. Илематсонь экскурсия музей. Саранскойсэ мон ули ламоксть музеяшем пачкоде уж жаль, ведь тосо можна мумс мясалмокс, ся шкава сонару, вал ды мяль. И сянксо ёвсе авризнан мон, што школасо музеяшень пов, бываньте касан, тонавтнема молян, и пара мяль сась колдам мон тов. Ведь мон не содаса, што тосо пара, учителенть казанс, слайд конявтсь, экскурсиясь костяв кунара, музейсь тейсь ламо цеберькайсь. Се содавсть эрзя марто, и ваннонс, и кулсонс, и снимандавсть мянь. Экскурсоводось тейсь ламо-ламо азонс. Скульптуратнеде шарсь сон мяль. Учителенть казанс сельменгали ётась эрзява, Калипсо, Моисей. И семби печксэне прястом потась, синяры цеберь, кайсь тень тя музейсь. Скульптуратне ульсть кеване ды шуфтонь, синесэст ламо-ламо вельф. Картинатне уконневть, кода кувтолк, Сычковонь тевоц, кона шкава кельк. Ков стака ётамась, кона меремсэ. Тунда няк выставкасо ульсь, а тосо ялгатне рахатинксэ, а тосо явтыть колхозонь базарсто пусь. Азгса делась, и слатневак не машсь, а мой сельмингаленть амарны карась. Скульптуратне, картинатне шашт, муседи сынст салаваня маласт. Сюкпря музейть кона ошсо ули, сон кази тенек, лямбе сельме вант. Сон нявтсы мазы шить, и сембе улить, местене кайсы, шкае ширде савсь. Течи ютавтуви тиринь келень покшчи. Сон невти, кода эряви мокша эрзянь келенть содамс, ванстомс, кастомс, виевгавтомс. Тезэнь састь пелькстамонь лучший учитель мордовского, мокшанского, эрзянского языка Республики Мордовия 2016 изницятне. Течи минь ёвтасынек сцена лангсто, ки лиссь изницякс. Казезь сетненьгак, кить кастыть, кепедить эйкакштнесэ тиринь келентень ды тиринь валонтень вечкеманть. Кемколмовоце чадыковонь чистэ ютась пелькстамо. Сехте паро мокшонь ды эрзянь келень тонавтыцясь. Финалс ютасть ансяк вете пелькстыцят. Изницякс арась Зоя Клементьева, Орданьбуень, Низовкань школань, эрзянь келень ды литературань тонавтыцясь. Зоя Викторовна тешкстась, сонзэ изнявксонть салавачизэ, тонавтомань маштомачись ды тонавтницянзо тонавтнемантень мелесь. Пазось макссь покштояк покш сюпавчи, казне, кортамс тиринь кельсэ. Покштояк покш сюпавчисэнть ванстодо эйсэнзэ сехте питнеенть, сехте корьмаенть. Сон миненек валдо теште, конась вети эйсэнек чиньстямов. Ёвты паро мельть, тешксты покштятнень-бабатнень топавтомаст, конатнень сынь кармавтокшнызь пек кезэрень шкатнестэ саезь. Ламо иень седейшкава тонавтыцякс важодемань кис «За межнациональное согласие» медальсэ казизь Прасковья Чекашкинань, рузонь, мокшонь келень ды литературань тонавтыцянть, ды Анна Мартьяновань, эрзянь келень ды мокшэрзянь литературань тонавтыцянть, тонавтыцякс важодемань ветеранонть ды Мордовия Республикань заслуженной тонавтыцясь. Тешкстамонь церемониясь прядовсь покшчинь концертсэ, косо весе инжетненень морасть содавикс Мордовиянь артисттнэ. Через творчество к развитию личности. Истямо лия ёнов а молиця ды смустев лементь ало раськень культурань музейсэнть панжовсь невтелма. Сонзэ авторозо Евгения Мещерякова. Ниле иень перть Краснослободскоень школасо сон вети художественной мастерская экспериментальной кужонть, тонавты эйкакштнень артома тевентень. 2012 иестэнть панжсь истямо экспериментальной кружок, косо ульнесь сонзэ эсензэ методиказо, кода. эйкакштнень тонавтомс, а те артоманть вельде, мерем, што эйкакшонть панжомс эсензэ потмоёжонзо. А эйкакштне эзть машто а рисовамо, а эсензэ, можно меремс, што эсест потмоёжост кодамояк искусствасо невтемс. И вот сон пурнынзе теть эйкакштнень кружокс, и сынь эйкакштне те вана старшей классонь тонавтыця, тонавтницят. И сынь эсест потмоёжост невтить, сайсть кедезэть кистнень ды невтизь эсест потмоёжост. Евгения Мещерякова кассь шкинемань малавикс раськесэ. Сонзэ тетязо-авазо Михаил ды Людмила Зиминтнэ 35 иеть важодсть Краснослободск ошонь эйкакшонь художественной школасо. Школань прядомадо мейле Евгения арсесь молемс лия киванть, кочкизе психологиянь профессиянть. Самай неть содамочитне лездытькак кужонь ветямосонть. Сон уже вишка порасто, зярдо тетязо-авазо роботасть школасо, сон якась сынст марто, несь, кода важодить сонзэ тетязо-авазо, ды сон уже пряпотмозонзо сайсь эсензэ, кода так те вана весе эсензэ меленть роботамс эйкакш марто, ды лездамс эйкакштненень, конатань кодамояк ули эсензэ кодамояк проблемазо. Невтелмась канды дидактической характерэнть. Экспозициясонть пурназь педагогонть ды сонзэ тонавтницянзо 300 ламо важодевкст. Васенце разделсэнть теевкстнэнь коряс неяви мокшэрзя раськень духовной культурась, декоративной лазтнэ, конатне артозь чувто ланга артома техникасонть, конань коряс содави Краснослободской эйкакшонь художественной школась. Сехте покш разделэсь алтазь батик артома лувонтень. Мактне, лилиятне, розатне ды нимилявтне теке вельмить коцтнэнь лангсо, теньсэ кортыть сазь тундодонть. Колмоцесэнть пурназь живописесь, сехте ламо важодевкстнэ артозь ойсэ. Евгения Михайловна, кода так ограничения тенст а максы. Мезе потсонзо ули, кадык вот сон сень и артсы. И вот минь вантано, што эйкакштнень потмоёжост пек мазыйть, пек валдт, ды секскак артовкстнэ истят пек валдт. Истя жо тюсонть мартояк, кодамокс эйкакшось неи мирэнть, истямокс тензэ эряви невтемс. Эрьва важодеманть икеле весе пурнавить моргонть экшс, кортасызь теманть ды седе мейле эрьва вишка артыцясь невтсы сонзэ коцтонть лангс. Евгения Мещеряковань валонзо коряс, индивидуальной шкинемань касомась кепетемась те полноценной личностной касомань кепетемань эрявикс условия. Через творчество к развитию личности невтелмась карми молеме кавто таргонь перть. Шумбратадо! Течи мон невтян тыненк, кода теемс кудосо сапонь. Тень кисэ эряви кой-кода ойть, шёлочь. И бутим сапонесь карми тикше ведь лангсо, анокстамс эряви тикше ведь. Икеле сапонь арасель. Сапонень таркас ломатне шлильть шёлоксо. Монь бабам так уш ёвтни мери шлинек и муськилинек свал шёлоксо. Кода сонзэ анокстылизь, саилизь куловтнень, но ютыльть килеень куловтне. Каильть лангозост лаки ведь, те вана ведь ашти, и сон тееви шлямо муськема ведекс. Чо арасель, но шлиль муськиль вадрясто ашосто. Ней же сапонень пидить овсе лиякс. Эряви саема щёлочь, сон микшневкшны. Онкстасынек минь вана сонзэ. Зняро эряви. Зяро эряви щёлочь ды ойть, улить таблицат. Таблицатнень можно интернетстэяк муемс, кинь карми мелезэ. Вот. Монь, монень эряви онкстамс 106 грамм. Бутим щёлоченть путомс седе ламо, чем сон юты рецептсэнть, то сестэ сапонесь карми как питеме, и можно даже получамс химический ожог. Эряви онкстамс веденть. Ведень таркас течи мон карман путомо чистотелонь ведь. Эрзякс а содан кода лемезэ, а помняса. Те и саян кельмевтезь петрушкань сок. Монь эряви 280 грамм. Саян пелензэ чистотелонь ведь и пелензэ петрушкань сок. Теде саян 140, ну, примерно, куда онкстави. Так. И ней кельмевтезь петрушкань сок. Сон пек вадря сапонсь юты, мазы цвет максы. И чамасак вадря кожасак. Ней мон сонзэ пачтьса, чтоб улель 280. Кайси мало-мало. Чтобы лишнее аволь каяв, мекев васов а кайсемс тев-тов. Ней те ведентень эряви каямс как раз щелоченть. Но щелочь марто роботамс эряви ансяк перчаткасо и обязательно кекшемс кургонть и судонть. Иначе тоже можно питемс легкойтнень, кирьгапаренть можно питемс кедетяк истя жо. Ней те ведентень эряви каямс щелоченть. Те вана вадря, што ведь кельме, седе а карми лакамо щелочь марто жидкостесь. Чинесь, конечно, те шкане, ай-яй. Ней эряви онкстамс, няро тосо кармить градуст. Вот. Пока ашти градусось кепети, те шкане эряви солавтомс ойтнень. Ней вана эряви солавтомс ойтнень, конататне калгодот. И мейле каямс эзэзэст не ойтнень. Те вана монь пальмоядровой оесь, те кокосовой. Саема кастрюля. Каямс тол ойтнень. Ней эряви онкстамс лия ойтнень. Мон саинь ошто оливковой и кукурузной. Оливковой оесь теи сапоненть чевтекс, сон а кости кожанть, ну, аламо пена максы. Чтобы пеназо седе улевель, седе чов седе улезэ, те минь каинек как раз вот кокосовой и пальмоядровой оенть. Кукурузной оесь тоже чевтелгавты сапоненть. Ней мон онкстасынь ойтнень, монь оливковойденть эряви 400 грамм. И онкстамо ней кукурузной оенть. Сондензэ монь эряви 100 грамм. Ней вана ойтне онкстазь, каясынь мон солавтонь ойтнень юткс. Ней вана сынст эждема, чтобы сынь эжевельть. Ну, кода 300 градусос. И мейле минь човорясынек шёлоконть марто. Ней саема те оенть. Сон минек анок. Так, лаз лангс путома. Вот. Сайсынек оенть и щелоченть. И онкстасынек температураст сынст. Температурась должен улемс вейке. 3-5 градусто ансяк разница разрешается. Вот. Вана редяви температурась вейке. Эряви меремс, что сапонень пидемстэ температурась улезэ 8 самый покшось и 30 сехте вишенькась, иначе лиякс сапонесь а лиси. Или пек пии, или а кенери. Ней эряви те щелоченть каямс ойтнень юткс. Каятано аволь бойка, човорязь. И ней сонзэ эряви блендерсэ взбить. Кедьс ёвкстамс перчаткат, иначе, если тосто мезеяк ливти, то можно опять же питсевемс. Човорявсь, вана редяви, што сон тустомгадсь. Те можно меремс уже минек и ули сапоненек. Ней сонзэ эряви кайсемс формава. Те тевесь эряви седе бойкине, а то сон калгодкс туме и мейле уже сонзэ а кайсесак. Аламодо эряви стукаемс, те чтобы сон улевель вейке, вейкетьстэ текстуразо. Ней те сапонесь ладсевезь, эряви сонзэ вельтямс. Вельтямс и мезняк лембесо што вельтяма. Мон вельтяса, чтобы аволь педя нуластень, конаньсэ вельтяса. Сонзэ што вельтямка. И кадомс цела чис. Сапонесь анок, сонзэ эряви таргамка. Вана. Вана истямо мазычи минек лиссь. Те сапоньсэнть вадря шлямс, сон аволь истя пек кости кожанть и даже ошто помоги мазылгавтомс.